Betari Uma. Mamarga. Inggih, sasampun puput kadi asapunika daging pangandikan Idane, tansah raris saha digelis Ida mamargi saking jagat Siwaloka. Tan pasangka warnin Ida. Ngaras resin. Kala punika tan pasamodana raris makadi swabawan Ida Hyang Betari sampun kaobah tur maning dahatin manyejehin pisan. Panyengakan ngendih murub. Tur mawastu kahical buat kahayuan warnin Idane, duaning pangaksian Idane. Saha nyampura tan ja pendah kadi surya kembar. Susulambih taring rangap. Naler punika Narojan Idane sada ja lambih maledped nyantos ring garba. Tios punika malih metu siung sane kalintang jenyap-nyap pisan. Nah. Magambahan rambut Ida ingkal tuhu. Tios malih makadi rambut Idane sane ja utama punika dados naler jobah, ikel keriting sada magambahan. Nah. Kukun Ida lanying panjang. Kawewehin te malih sajeroning asta utawi tangan Idane, pramangkin nakan Idane sada panjang tur maning tajep pisan. Nah. Manglur ngrak ring langit. Diwaune ling punika sampun obah warni, yadin swabawan Idane matemahan yaksa utawi Durga Birawi. Bih, irika sada nglur ngrak ring ambarane. Apine saling sanderan. Duh, Déwa Ratu Agung. Kala punika sakantun Ida Hyang Betari Durga ngunag lampah sajeroning pamargi maring ambara, sadaja makatahang medal puniki geni saling pasliner, saling benturin ngayuakti. Ya. Kadi sabeh magulungan maring bumi. Yaning inargamayang titiang mungguing genine sane jeg saling sanerin punika, tan bina sakadi sabeh nibenin puniki jagate. Wantah kadi sabeh raja kawehin antuk angine sane ngalinus mawastu magulung-gulungan ring jagate. Taru balbal sami pun Nika tengawinang akeh tetaruane punika sane jepungkat balbal kasaner kantuk genine sane angabar-abar. Buron alase pableset. Tios punika sakancan baburone sane wenten irika maring tengahing alas. Bih, iya makejang pada malaib. Malaib nyumorang lampah pati lup-lup. Duaning genine sane ja kalintang agung ngabar-abar, munang punika alase, nika tawinane ipun I Baburon. Malaib sada pati kaplag, pati kaplug, tan ja maunukan. Nah. Ngaksi lampah Hyang Betari. Mungguing ngantenang minakadi sapamargan Ida Hyang Betari Durga Birawi sane kalintang ngares-resin pisan. Nah. Mairingan buta buti. Sane ja sampun jangkep kairing olih rencang-rencang Ida, ingon-ingon Ida, watekin buta kalane sami.